Ilano joto channel na hambai ang tabo ani bumung kha Dhan Kalai Jampuijala ni main hingke ang tabo press of haimani ani mungtui onek viral ongkha samung tomung roni ongkhana actually main hingke joli mani karon noi ang je Michael songno borong ni viral ono nugui joli waisi borok masa bai kok salaimasi borok ano viral khlairu viral khaimani na hai bro ano kusta netaro ano joli jangna kuno phanong na aboni karonai no oi choi ke bro viral khlairo engke ang song ang to just maharaja na khabai khubai na hamjagi bu tong ang tabajrati himai bu tong tam no jani jole ba no ba haiba khaika kuno sabai maliya muktri bu maliya kuno maliya oi tong khang engke sabo jane nangjagai tongkha actually main fact jole mani karon kha Michael ongkha kaisa borok IPF tio tongpuro Tipra Mothani nok hok songnai Michael number 1 tai boni norok audio footage bu nogano o channel je kuno channel no pura nongnai boni photo nongnai bepang nongnai norok naidita ani de saya boni de saya o audio footage no nogoi siang belai tension nongai ko kaisa satano ani aro viral ongkhana asuk bai to ang ordinary borong to borok khaine ni ko gya karon Michael ongkhana handi bo Tipra Mothawo uskang si phai asuk bai si tabo hoirani bu khaijau ka Michael bo erom je borok nai di norok video footage nongnai bonai tamo nongnai bono ba sabo jane pot ba asuk tabo gangkhana ka high rank o reject nai kusta netaro ba bono teijagai ketei thailik teijang ma haida teijang ga jagai ba pot bari kha actually bo hai Michael no pot kha ke tai bu Tipra sini Tipra Motha ba tam janong nang pala malia rikha ang ba ordinary borok ba tamo khainai tamo khaya sai manjaya hai pan Michael ongkha ekdom gundar boro phaibo ama haino naidi boni je samung sanai 25 lakh sano bena 35 lakh sano naidi nai pai jotono sadi tai kaisa kok ke hai 3-4 jona je leader nei je songjang nai rok na hoi borok sak da songi na ka amlang sai malaya bono ka tang sai malaya bo BJP dongkha Tipra Motha dongkha na hoi IPF ti dongkha bono tang sai maliano somoyo ka to yang diliwon nogo parawo khabano IPF ti robai tongo boni bang kaisa viral khlai purungan mana viral ya je true fact je paran boro kok samani amo wang khairi wana songai siang ma bono malia je digi nokbar siba yang de boba sibi tongja ka hai ka ba phaina ka ba kaham ka phaidi phaiye bai hai kano nongjagai tongdi politics highwaisa ka tamo ka to sini bagai je maharaja ni bagai onek sangkhap sak tharai bakha thai rewoi himani ama haikani himteng bobo kaham keno sing bono kaham kano yang welcome riwo haiteng jodi sano suspend kaipan ang haipano sini maharaja ni bagai kang jan parane roino himnai boyano je sapa hamteng nang karipa hamteng tongipa hamteng thoi nangka theiba renai phan nangka phan renai sini maharaja ni bagai maharaja bo okong no sina ang sabo bo siteng je ang aro indare babe kok samabo siteng tai koyeng masa ge je hamnai bo haino bono bangani dara haikano nuko ageni je dara haikano nuko bo siang bai tam jane kokro bo saya nugui phana hai hoibo hinya abo wang onek cinta karon ang bo becharai phangchino plus kan tong borok siani egenso khaimaro kang belai dukhu nangkha asuk bumung kai tang kok sarag leya je okra sakra no ba bo sak bo sai mansi teng ta je bu phayong ta bo sisi sono tong
bo naithung angba tamo kono posobo korai posobo naya posobo hamjagya boi hai dan khaide ka khayo boi hai phaigra de ka phayo ani ba tamo operad ba ong kha sakjara teiba ambagi nangomo press meet khayo je bisar khaine korongna ba khayoi yang Michael ni da sayang kha ani je viral ong mane Michael ni tini bisi bak tong kha Michael ong kha boni proof soho angri wano bo wanjina na je rang sanmani jemon dealing khemen pura proof soho nai ang riwoi sasi boni kuno action na jagi ang kabo to patini bepar ano normal borong na ba bahika khaika amo mangani cinta kaisa tai borong ro botong na help khaine actually Michael sono to prai ekmas ongya phana phaiman abrong is important oi tong ongke bahika online nai di jotono je sung maharaja no thanchan mare wa hamjang mane mo da ani ba ongsi amo wang kaisa dukhu ongka dukhu mane hai je borong no ang tras khai borok si ama hai khayu hungka ba ang belai dukhu no Michael no je bahai ke ba pot relay connect high rank rok ba ang kuno pala maliata angka jodino viral khaine rok bo babi do khaika na hoy haine mistake do ongjaka ang bro no je nakar sano